Laithani 2019 bisini 8 January talo Madhubari o CAB bill no kebengwi TSF ni bwkhaktwi o bill no batil khlainani bagwi rwngsrangni choba khlaimani. Choba khlaima jorao haphangni naimwthang police TSR rokni yago guli chana nangkha Tiprasa rok. O salo haphangni naimwthang rokni yago guli khlaijakmano muitu khlai 2020 bisini simi 8 January o salno muitu khlai kosom sal hwnwi palailaio TSF rok. 2019 bisini 8 January haphangni police TSR rok yago khorokba guli chana nangkha. O salno pogwi mayani bagwi TSF ni bwkhaktwi bisi brum brumno kosom sal hwnwi palaijago. O salo Tiprasa rok guli khaijakmani abo pogwi thangjaknabo kokya tei poknabo kokya. Je bill tubukha abo Tiprasa rok komornani bill, haini bagwino o salno pogwi mayani bagwi TSF ni bwkhaktwi kosom sal hwnwi palaijagwi tongo. Tini Dosram kamini simi lahar himboto khlai Madhubari jora lahar himboto khlai laikha. Implement khlai manglak. Tini ni kosom sal palaithani manjakha TSF ni Kasku Biswa Kumar Debbarma, GS John Debbarma, ex TSF ni Kasku Biswajit Koloi, ex TSF ni GS Sunil Debbarma, NESU ni Vice Chairman Upendra Debbarma, IMPT ni GS Jagadish Debbarma, IMPT ni adong Animesh Debbarma no khobwi kubun adong rok. Tini ni pandao manjakthani manjaknai adong rok sakha. Tini chwng Black Day palaimani khe bono thangnai bisio 8 January 2019 o je chwng CAA no protest khaina thang tini chini o Tipra hasteni no pori tongnai tei chini jubok rok chwng o jaga peacefully rally khai tongphuru chini sakao police prosason rok guli khlaikha. Hwnkhe aboni protibade chwng tini Black Day hisabe palaina thang tongo. Tai CAA jotokhon remove khaiya sak chini amendment wngmani no chwng jotokhon no chini Black Day palai thangnai. Je jaga Sixth Schedule area o, a jaga a ain chalu wngya. Haiphano chini oro sudu Sixth Schedule area simi ya, general area bo tongma bagwi chwng abono ponto chwng protest khainai, chwng abono jotokhon remove khaiya sak TSF andolon khlai thangnai. Hakotor haphangni bwkhaktwi Amit Shah je sakha, ADC amchaio CAA implement khlaijak lak hinwi je saklaijakmani, aboni bisingo norokni tabuk step naharmani tamo? TSF kunu somoi gosina haiya, bo implement phano khlai tongtho, Tripura hao CAA implement khlai manglak. TSF abono bini naharmung. Ang John Debbarma, TSF General Secretary. Tamni bagwi norokni tini Black Day palaijagwi tong? Chwng sio thanai 2019 8 tarik January o je TSF bai kobokjagwi ri hinwi je Citizenship Amendment Bill no kasu thini o chini protester ni saka o je akromon khaimani, fire khaimani, aboni twi chwng tini Black Day amo bisi brum brum palaijak thangnai. A salo khorok bwswk patimungo abo hai khe injured wngkha. Tabuksa jora tei borokni bahai bo condition o tong? A accident wng tongmani, a jorani accident wngnai rok. A jora o chwng nugo khorokba injured wngkha. Aro bisingo chini Sumit guli hapkha, bono treatment rwkha, tabuk bo kaham no motamoti. Chwng tini 8 January no tamoni bagwi tini oro Black Day observe khaina nangkha. Norok sio je last 2019 8 January chwng sara North East chwng oro strike call khaikha. Aboni part hisabe TSF Tripura rajyo o kwbangma jaga picketing khaikha, especially chwng highway o jaga blockade khaikha. Same time o no parliament o bill ni twi kono borok debate choli tongo. Chwng jephuru oro o time o 1 to 2, 1:30 ama hai jorao no chwngno at kaisa borok chini uporo attack khaina suru khaikha guli. Chwng direct guli kokjakma nukha. Chini already chwng bwskang twi chwng oro khai tongmani panch jon guli nangjakha tei kwbangma borok wound wngkha. Hwnkhe aboni reference o 8 tarik January borok bill o pass khai paikha. Phiyaba next day ono borok Rajya Sabha pass khaina tongmani. Hwnkhe Tripura o, special Tripura ni mention khai aphuru ni je Home Minister Rajnath Singh o bill no pass khairak liya. Hwnkhe aboni reference o chini je guli kwnangjak chini khorokba tei plus tei 10-12 jon chini wounded, even chini je ambulance guli nangjak borokno twi hai chini sei Dosram Chomoni o TSF rok borokno ambulance ni je patient plus driver no phano borok bukha. Hwnkhe abo Tripura rajyo sara world no kaisa omo nojir bihin. Aboni against o, in memory of against o chwng every day thangnai 2020 ni simi chwng uansukha, chwng o 8 January every day Black Day hisabe observe khaijaknai. Phiyaba chini je movement amo chwng khaimani bisingo borok 2008 2019 o je 8 January, 9 January o borok je bill pass khailiya phano, election ni pore teisa Home Minister change wngkha, Amit Shah phaimani ulo no same year o 2019 o norok sio je 11 December 2000, sarikni 10 ta time o borok o bill no pass khai rikha Rajya Sabha o. Hwnkhe chwng sara North East o khe chwng 11 December no Black Day palaio, tei Tripura hwnkhe chwng decision nakha TSF special bui palaio, TSF o 8 January no chwng Black Day hisabe sara bosor je pajon guli nangjak ba wounded wngjak bongni muitu khaiwi CAB ni against o chini omo kaisa chini calendar program wngnai, ang chini present TSF rok obono chwng observe khai thangnai. Tei ang se kok saliya, chini jora bo already chwng wngwi tongkha. Tini ni salo abo hai khe injured wngnai rokno bwskango tubui muitu ni pan, muitu khlaijaknai de, abo bo hai khe step naharjak kha? Chwng naidi, chwng last year o chwng je mansak nahaka, special o para gana Dosram gana no tongo, khorok bano chwng sob somoi borokno bwskango twi maya phano. Chwng je mansak chwng borokno bwskango tubuwi borokno chwng borom rwi tongo je borok chini kaisa fighter, freedom fighter hisabe chwng borokno treat khai, borokno recognize khaio. Aboni bagwi je mansak chini hoite TSF hoite pura dophano hoite chwng borokno borom rwi tongo. Amo always maya phano chwng borokni bumung tei sob somoi khujagwi tongnai. Yes. Bwskangni 11 tarik salmari o khe North East gwnangwi no bon dakokjaknai, Black Day khlaijaknai khe Tripura o khe TSF ni bwkhak khlaijak phinai da o bon? Mane o je Black Day ta. 11 December, amo 11 December, 11 December every year khe sara North East o Black Day o chwng tini je palima kaikhe palinai sara North East o 8 January khe only Tripura o TSF palinai Black Day. That means Tripura o dui bar palijaknai TSF no, NESU bai kai waisa 11 December, 8 January khe specially TSF bai palijaknai. Tao TSF ni former General Secretary. 2019 no jotono sio CAB tongmani aphuru chwng protest khaina thangthani. O jagao no, o right ekdom place no chwng CAB ni against khai tongphuru chini police prosason rok chini protest ni uporoi firing, pura firing khaiwi chini o jagani o chini TSF ni protest ni borok rok injured wngkha. Norok jotono sio jara press media rok chwng o jagani chimin kharmang, kharmang, kharmang ma thangkha chini upore emon guli borson khaikha je chini borok rok pura ekdom mane uanama singcha wngwi thangkha. So naidi tini hai dino o Black Day omo hai manya narwgo je chini andolon, chini je andolon je last chini parliament aphuru choli tongo, parliament o kok kakha je North East ni andolon, je Tipra hani o andolon o guli chalon nangkha hinwi kintu parliament o soi Amit bai Shah ma saka kintu. Tini ang sanmukho mo se chini andolon zero bertho wngliya, tamni bagwi himale chwng 100% achieve khaimaya phano chini o andolon tini chwng 2019 ni je drafting tongma bai 2020 ni je drafting kintu change wngwi thangkha. Tabuk tini chwng nukha je chini schedule area o, North East ni joto schedule area o kintu CAA no exemption khai rikha, CAB no. So that chwng chini o protest ni upore je guli khaimani, plus chini o hao tini CAA je choli tongmani je hing sajak chwng press media o je central government omno lagu khai rikha. But hai phano tini hai dino North East kwrwngwi kintu moni protest tini bo choli tongkho. Assam o already choli tongkho, norok nugo. Chwng bo haino chini TSF ni hoite chwng mon kuni mani nai maya, chwng jesa kwthang tongsa TSF tongsa chwng CAA no chwng protest khai thanai. Indian constitution anytime change wngwi mano, amendment wngwi mano. So ang bai chwng don't worry, chwng jodi thansa tongkha khe chini jodi protest choli tongkha khe chwng chini asa borsa tongo chwng omno amendment khai nahan manphinai. Tabuk a jora o abo hai khe accident na chini takhuk Motom, tabuk admitted bo hospital o. Bono bini personal beparo chwng khnamani hwnkha hwnkhe chini visit bo khainai kha chini central committee rok. Bini uporoi naki bole akromon wngkha. Amtwi khe chwng khnao. Hwnkha hwnkhe abo tabuk bodoi hospital no admitted bo. Tabuk tokhol hospital no bo. Nogo sokbaikha. Miya bodoi riksa release wngkha na. Hwnkhe so dukhito abo bo chwng chini case o tongo. Chini knowledge o tongo chwng abo teibo further chwng step o thangwi tongo.